Hola, Dios te bendiga, yo soy Jorge Amador y bienvenidos a un nuevo video. El día de hoy estoy muy feliz, ya que tú serás parte de una gran bendición. El día de hoy ustedes me van a acompañar a nuestra primera fogata juvenil del año 2018. Así que por favor, sigue viendo este video. Pero primero me iré a arreglar porque ya estamos a distiempo. Así que nos vemos dentro de un ratito. Hay una cosa que quiero expresar. Y bueno, estamos totalmente listos, bien abrigados porque es una noche fría. Pero antes quiero explicarles algo. Para las personas que no saben, o personas que estaban viniendo por primera vez a este canal, quiero explicarles que yo estoy asistiendo a la iglesia Ministerios del Calvario Internacional, Colonia Modelo. Dentro de la iglesia está el grupo juvenil, que es este nuestro logo. Se los presento. ¡Tarán! Bueno, la idea es de que el grupo juvenil se arma por varios grupos. Y el grupo número 1 tuvo la bendición de hacer la actividad de la fogata. Por eso los invito a que ustedes sigan viendo este video hasta el final, para que vean la gloria de Dios manifestarse en los jóvenes. Así que ¡ya nos vamos! Acompáñenme a esta nueva gran aventura. Bueno, antes de continuar con el video quiero explicarles algo. Lamentablemente ayer durante el evento, durante la actividad de la fogata me quedé sin memoria. Así que por eso ustedes me ven en un lugar diferente y quiero explicarles rápidamente qué fue lo que sucedió. Ayer al llegar al lugar donde fue la fogata nos dieron la bienvenida a todos y luego todos nos reunimos para hacer la oración de bienvenida. Después de hacer la oración de bienvenida comenzamos a... Bueno, Pastora dijo que hiciéramos grupos de 10 y todos hicimos grupos de 10 para hacer las dos dinámicas que había en el evento. La primera dinámica era que todos nos teníamos que tomar de las manos y teníamos que hacer un círculo. Después de haber hecho el círculo teníamos que hacer como hacer las olas del mar. Ustedes verán a continuación a lo que me refiero. Después de haber hecho esa dinámica, estratégicamente todos teníamos que hacer que 5 personas no tocaran el suelo y 5 sí podían tocar el suelo y llevarlas hacia donde estaba Pastora. Eso no aparece en las imágenes, por eso se los estaba explicando. Después de haber hecho las dos dinámicas, viene acerca del acto profético. Pero yo les quería explicar antes para que no se queden así como, pero ¿por qué? No entiendo qué está sucediendo. ¿Ok? Así que continuemos con el video. ¿Cómo están? ¡Bendecidos! No, ganamos la defensa. Gracias, mi Señor, porque tú has permitido, Padre, que esta actividad se lleve a cabo. Señor, tú has permitido, papá, que estemos acá. Y te doy gracias por permitirnos ser parte de esta bendición, dando nuestro hogar, porque cada uno de ellos representa a un hijo tuyo, mi Señor. Y sé que siervos y siervas del Señor tenemos aquí. Papito lindo, tú tomas el control de todo lo que hagamos, Señor, desde el principio, de un lado hacia otro, así como hacen las olas del mar.
Ya no. El hermano ya entendió. A la fuerza, pero entendí. Entonces, ¿qué pasan las velas del mar? Ay, otra vez. No manches. Con estilo. Va a doler, Estefan. Con estilo. No me va a hacer nada. ¡Eso! ¡No quieres! A ver, celular. Eso es ¿Se con cansan mucho las manos? ¿Cómo se mueven ¿No viste las que manos? nos ¿Cómo me mueve con la del mar? Ah, miren qué movimiento, ¿Cómo me mueve con la del mar? ¿Sí? Ah, quiero ver ese celular. La célula, Guillermo, espérate. Esto parece un árbol, ¿cómo se mueve? Estamos aquí para que esta generación camine correctamente. Amén. ¿Le podemos dar un fuerte aplauso al Rey? Después del acto profético, cada joven tuvo una intimidad con Dios en la cual fue impresionante lo que se vivió en ese momento. Fue una experiencia más en mi vida y por eso quiero compartirlas con ustedes. Después de esto, cada joven tomó su rumbo, unos se fueron a platicar, otros se pusieron junto a la fogata a hacer sus malvadiscos y un montón y así todo genial. Y bueno, hasta aquí les dejo el video del día de hoy. En serio, perdonen que no les pude grabar absolutamente todo, pero es que lamentablemente me había quedado sin memoria, por eso es que estoy terminando el video hasta acá. Así que recuerden darle like a este video, compartir y suscribirse en la cajita roja que está de este lado. Y también denle click a la campanita que está a la parte del botón rojo para que así les llegue la notificación cuando yo vuelva a subir un nuevo video. Así que recuerden que Dios los ama, Dios te bendiga y nos vemos hasta la próxima. Cada